Khilanjia Suraksha Sangram Samiti asong pen kedamtang penang aningkan pen Jamuna Irrigation alongle along don 2000 sose aron re pen kedo atum aphan prapjin pen tharle-et nangji pusi kehang padoponbom. Bonta nonpu anta thangnat asai keklemkledet ajok puthot pini adap porphai 11 malom Volongkom Aji Pathu Aklam along pherangke amei padopon. Bangso ahut kaningjepon ateng ke Jamuna Irrigation Hojai Division aphan kedamtang penang an apor pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepajirji aphan Guwahati pen hukum alo piponlo. Bonta Hojai Division atum pen non anta ladak kedo irrigation asaikam aphan kipi pajirjirek ajoksi chesong nangkoklo pusi meiphu pen ningjepon. Kom Aji kepathu aklam along kopi apotsi nelitum ladak kachesong angdeng mate dak meeting kedopon nangkok ma, lapen koson apotsi nanglitum aphan nanghang nangkok ma, lake non pinidet kalilo, nelitum prai ningkan 6 lo laso alam kachesong. Mate ladak Jamuna Irrigation along kedo bang akhei atum aron re pen kedo, keche aso aron re pen kedo, prai 2000 sose dak kedo. Lasi ajir ringpiklo nelitum ka-demand je ladak pen irrigation alongle kedo-an amonit atum aphan arplung-et nangji mate tharle-et nangji. Laso abang ke nelitum ajir ringpiklo laso committee pen, mate Khilonjia Suraksha Sangram Committee pu a-committee pen kachesong ajir ring-olo. Lapen non het jong laso Jamuna Irrigation a-department abang ke la Hojai Division si aphrang phrang kedo. Sitame non abang ke la Hojai Division ta ladak pen tharle pon-etlo, ho Hojai chepondetlo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan pajirponpe pulote aphrang ason ladak sub division nangchibi nangpo. Kali pulote Jamuna along lang kethe pen kopine akesung dokok pulote Hojai Division atumsi adai che-en nangji pusi sodak pen ningjeponthu. Apotsi nelitum abang ke ladak pini chesong nangkoklo, la koson apotsi kachesong na, non amat hodai nangpo, kali pulote aphrang ason ladak sub division nangchibinoi, kali pulote mo lang kethe ba monit thilot pene pena pulote la Hojai engineer abangsi dai dopo. Lapen anparta irrigation alongle along kedophrok atum aphan setame hithi irui angbong tharle-et nangpo. Jongsi hithi irui angbong tharlele pulote ansose kachesong asai dengponji puta KSSS ameiphu Timung Dera pen pachiniponthu. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.